Fectorau, hafaliadau llinell mewn 3 dimensiwn a lluoswm scalar. Yn y fideo yma, byddwn ni'n dod i ddeall a defnyddio ffurfiau fector a chartesiaidd, hafaliad llinell syth mewn 3 dimensiwn, gyfrifo lluoswm scalar a'i ddefnyddio i gyfrifo'r ongl rhwng 2 linell, defnyddio'r lluoswm scalar i wirio a yw fectorau'n perpendicular, cyfrifo pellter rhwng 2 linell ac o bwynt i llinell. Ffeithiau allweddol. Hafaliad llinell. Os dyma'r tardd 0, a dyna'r llinell ni a diddordeb mewn, mae gyda ni bwynt ar y linell A mae gyda ni gyfeiriad B. Os mae R yw fector safle ar gyfer pwynt cyffredinol, R yw'r fector safle ar y linell L sy'n mynd trwy'r pwynt A gyda fe cyfeiriad B, lle mae B yn X, Y, Z yna, cyfesurynau. Bydd R, sef fector safle y pwynt P sy'n gyffredinol, bydd R yn hafel i'r pwynt sefydlog A plus T lluosur cyfeiriad yn hafaliad y llinell, lle mae T yn scalar, ryw luoswm o B. So, yr hafaliad fector ar gyfer y llinell L bydd R, sef unrhyw bwynt ar y llinell, fector safle unrhyw bwynt ar y llinell, yn hafel i A plus T lluosur cyfeiriad. Felly, unrhyw bwynt yn gallu bod yn X, Y, Z, P, yn hafel i A, cyfesurynau A1, 2, 3, plus T, y cyfeiriad B1, 2, 3. Felly dyna hafaliad y llinell mewn fectorau. Ail drefnu'r hafaliad yma, R tynnu A, a rhannu dy B yn hafel i T. Felly, cymeryd pob cyfesuron yn unigol, so X tynnu A, rhannu dy B, 1, X tynnu A1 rhannu dy B, 1, yn goffo fod yn hafel i Y tynnu A2 rhannu dy B, 2, yn hafel i Z tynnu A3 hafel i B3 sy'n hafel i'r cysonyn, nid yw'n cysonyn yr scalar T. A hwnna'r hafaliad llinell yng nghartesaidd. So'r hafaliad llinell yn fector, hafaliad llinell cartesaidd. Llinellau'n croesdori. Os oes 2 linell gyda ni, gyda pwynt sefydlog a chyfeiriad, 2 linell gwahanol yn croesdori, bydd y 2 gyfeiriad yn gallu fod yn paralel, so y B a'r D yn gallu fod yn paralel. Os yw'r pwynt C, sef y pwynt yna, ar y llinell L1, mae'r llinellau'n un fath, yr un llinell ydyn nhw. Os nag yw C ar y llinell L1, mae'r llinellau'n paralel ond ar wahân, felly does dim croesdoriad. Os yw'r llinellau ddim yn paralel, rhowch hafaliad y 2 linell yn hafel i'w gilydd, felly'r aryn yn hafel i'r yna i weld os nhw'n croesdori. A gewn ni wedyn 3 hafaliad ar wahân ar gyfer y cyfesurynau ar wahân, felly A1 plus S B1 yn hafel i C1 plus T D1. A gewn ni 3 hafaliad cydamserol o'r ffeithiau yna. Gallwch ddod o hyd i'r gwerthoedd ar gyfer S a T gyda 2 hafaliadau, ond mae rai
rhaid i fod e'n gweithio ar y trydydd hafaliad. Os nad ydynt, dim ond 2 nhw sy'n cyfateb, felly yn hafel yn 2 nhw, ond ddim ar y trydydd, bydd y 2 linell yn sgiw. Bydd nhw ddim yn paralel, bydd nhw ddim yn cwrdd, felly bydden nhw ar sgiw iddi gilydd. Lluoswm scalar. Diffiniad lluoswm scalar, 2 vector A a B, sy'n mynd yn y 2 gyfeiriad yna. Diffiniad y lluoswm scalar, lluoswm dot hefyd nhw'n gael fe, yw maint A, maint B, lluosi cos yr ongl rhwngddyn nhw. A yw hyd y vector A, sef Pythagoras mewn 3 dimension, a B yw hyd y vector B, B heb y llinell a heb yn bold, heb yn fras, yw'r Pythagoras ar gyfer B. Felly maint y vector A B yw'r 2 yna. A ni'n gweithio mas y lluoswm scalar trwy liosi'r cyfesurin X, liosi'r cyfesurin Y ac liosi'r cyfesurin Z a gyda nhw. Felly A dot B yw liosi'r cyfesurynau a mae'n hafel i maint A, liosi maint B, liosi cos yr ongl rhwngddyn nhw. Os yw A B yn vectorau an 0, sydd ddim yn 0, bydd A B yn perpendicular i'w gilydd, dim ond os yw A dot B yn hafel i 0. Cos theta yn 0, dim ond os yw theta yn 90. Byddwch yn gallu defnyddio lluoswm scalar ar gyfer darganfod yr ongl rhwng 2 vector, darganfod yr ongl rhwng 2 linell, a darganfod vector sy'n perpendicular i 2 vector sydd ddim yn paralel. Pellteroedd mewn 3 dimension. Pellter rhwng 2 bwynt A a B yw ymestyn bydd chi'n cofio am 2 dimension i 3 dimension, so mae'n Pythagoras yn ymestyn i 3 dimension. So gwaniaeth rhwng y cyfesurynau wedi sgwario yw'r pellter rhwng 2 bwynt. Y pellter perpendicular rhwng y pwynt Q a'r linell yma. Felly dyna'r linell, dyna'r pwynt A, dyna'r cyfeiriad B, dyna'r linell L, dyna'r tardd, dyna'r pwynt ni angen dod o hyd i'r pellter perpendicular. Felly, y pellter ni yw'r D. Os nawn ni, gwrs tynnu llun i chi gael gweld beth sy'n digwydd, os dawn ni o hyd i'r gwerth y vector AQ, a cymryd y lluoswm scalar rhwng AQ a B, dawn ni o hyd i'r ongl. A wedyn ni defnyddio'r ongl gyda'r hyd AQ, so AQ lluosi sain yr ongl bydd yr ochr gyferbyn sef D. So catwad yn ei fyna. I ddod o hyd i pellter perpendicular rhwng 2 linell sydd ddim yn paralel, gant ar B ar D yn y 2 linell sy'n dangos y cyfeiriad, mae rhaid ni ddod o hyd i vector sy'n perpendicular i'r 2 yna, gael fe'n N, a wedyn ni, mae hwn yn cael ei roi i chi, mae'r fformula yma yn cael ei roi i chi yn y llyfryn fformula. So C tynnu A, sef yr 2 darn o'r llinell sy'n sefydlog, lluoswm scalar gyda'r vector perpendicular, maint hwnna, cymryd y positif, a rhannu dy maint y vector N. Enghraifft. Rhoddir y pwyntiau A a B gyda'r 2 cyfesurynau yna, yn ôl eu trefn.
Dargon fyddwch hafaliad fector y llinell A i B. A wedyn y darn nesaf, mae gan y linell L, sef llinell arall, yr hafaliad cartesaidd. Dargan fyddwch yr ongl rhwng y ddau linell a penderfynwch os nhw'n croesdori a os ydyn nhw ble. Felly i ddechrau, ni am dod o hyd i'r hafaliad llinell sy'n mynd trwy A B. So dyna pwyntiau A B. Cofiwch chi nawr i gael hafaliad. Mae rhaid ni gael un pwynt sefydlog a chyfeiriad. Felly cyfeiriad rhwng A B bydd B tynnu A. So 1 tynnu 2 minus 1 minus 4 tynnu minus 2 yn minus 2 8 tynnu 1 yn 7. Felly'r cyfeiriad yw minus 1 minus 2 7. Pwynt sefydlog gymerwn ni A. So yr hafaliad fector bydd R, sef unrhyw bwynt, fector safle unrhyw bwynt ar y linell, yn hafal i'r un fector sy'n ar y linell, un pwynt sy'n ar y linell, plus S lluosir cyfeiriad. Felly dyna hafaliad fector y llinell A B. Ar gyfer ran B, mae gyda ni'r hafaliad cartesaidd yma. Na, i chi gofio, x minus y pwynt sefydlog, y minus y pwynt sefydlog, z minus y pwynt sefydlog dros cyfesul yna'r cyfeiriad. Felly newid hwnna mewn i ffurf i ni'n adnabod. Felly x minus 12, y minus 0 a z minus 34 dros minus 2, 2 ag 1. Felly, newid hwnna mewn i ffurf y hafaliad y fector. So, minus 12, 0 a 34, yw'r pwynt sydd ar y llinell newydd yma, plus llythyren newydd, scalar newydd, achos S defnyddio ni yn rhan A, lluosir cyfeiriad sy'n dod ar y gwylod, minus 2, 2, 1. Felly, hafaliad fector llinell L bydd hwnna. Ni angen yr ongl rhwng y ddau linell. Yr ongl rhwng y ddau linell yw'r ongl rhwng y cyfeiriadau. Felly'r ongl rhwng yr cyfeiriad yr un yn rhwng A B, sef minus 1, minus 2, 7, a'r cyfeiriad yn y llinell L, sef minus 2, 2, 1. Felly ddod o hyd yr ongl rhwngddyn nhw, ni angen y lloswm scalar. Felly ni angen llosir ddau gyfeiriad. So llosir ddau gyfeiriad. So ni'n llosi yr cyfesurennau unigol a dyn nhw lan. So minus 1 llosi minus 2 yn plus 2. Plus minus 2 llosi 2. Minus 4, 7 llosi 1. Yn dod â ni at 5. So hwnna yw y lloswm scalar yn y ffurf yna. Mae hefyd yn haflu maint y fector cynta, llosi maint yr ail un, llosi cos yr ongl rhwngddyn nhw. Felly defnyddio Pythagoras o minus 1 disgwario plus minus 2 disgwario plus 7 disgwario. Llosi dy maint yr ail fector. A mae gyda ni 54 o dan yr ail isradd cynta, ail isradd 9 am yr ail, darn, llosi cos theta. Felly mae'r ddau hyn yn haflydd i gilydd. So, 9 llosi 54, llosir yna dy gilydd, mae gyda ni 9 ail isradd 6, cos theta. So, mae hwnna'n haflu 5. Sy'n rhoi i ni bod cos theta yn haflu 5 rannu dy 9 ail isradd 6. A mae hwnna'n rhoi'r ongl 76.89 i ni. So dyna'r ongl rhwng y ddau linell. Reit, i benderfynu os ydyn nhw'n croesdori a'i pheidio.
Dyna'r ddau linell o dynnu, y llinell rhwng A, B a'r llinell L. Dyn nhw ddim yn paralel, gan bod y ddau gyfeiriad ddim yn lioswm o'i gilydd. Felly, beth i ni angen wneud yw hafaliad yn yr cyfesurin x, so felly 2 minus 1s yn haflu 12 minus 2t ar gyfer yr cyfesurin x, sy'n rhoi i ni tacluso hwnna. So 14 yn haflu s minus 2t, yr minus 2 minus 2s yn haflu 2t. Felly, rhoi'r s ar t ar un ochr yn byth ar y cyfesurin x. O'r ddau yna, ni'n gallu dod o hyd i s a t. Felly mae 2 hafaliad cydamserol dyn ni. Gweithio'r un o mas, mae'n rhoi i ni bod s yn 4 a bod t yn minus 5. Nawr mae rhaid i ni checo bod hwnna'n gweithio am y cyfesurin ola, am y ran z. So a di y ffaith bod s yn 4 a t yn minus 5. So am yr un gynta, mae 1 plus 7s. So s yn 4, a maen nhw'n rhoi 29 i ni. Am yr ail un, mae 34 plus 1t. A mae t yn minus 5 yn hefyd yn rhoi 29. Felly, mae'n gywir am y 3 cyfesurin. Felly, mae'r llinellau'n croesdori. Rhoi'r s a'r t yna mewn unrhyw un o'r ddau hafaliad llinell i weld le maen nhw'n croesi. Rhoi s yn y llinell gynta a gawn ni y pwynt yna yn dod mas. Felly dyna'r pwynt y croesdoriad. So chi wedi dod i t yn minus 5 yn yr ail un, byddwn ni wedi cael yr un ateb yn dod mas. Enghraifft arall. Rhoddir y fectorau b a d fel yr un a. Dargan fyddwch y vector n sy'n perpendicular i b ac i d. Wedyn, darn arall, mae'r ddau linell yma, yr hafaliad yna. Dargan fyddwch y pellter perpendicular rhwng y ddau linell a'r ongl m rhwng y ddau. Felly, nôl i ran a, mae rhaid ni ddod o hyd i vector sy'n perpendicular i b ac i d. Felly, os ni'n gosod n yn unrhyw bwynt PQR wedyn ni, a ni moyn e fod yn perpendicular i b ac i d. Felly, PQR wedi lliosi gyda lathau b, sef 3, 2, minus 5. Sgrifennu fe fel vector colom, yn lle fel i's, j's a k's. Lliosir yna, so mae gyda ni 3p plus 2q minus 5r, a ni'n gweud bod e'n perpendicular, felly ni'n gweud bod y llioswm scalar yn 0. Yr ail ran ni moyn yn perpendicular i d hefyd. Felly 1 minus 1, 3, lliosi gyda PQR, yn rhoi 1p minus 1q plus 3r, a ni moyn hwnna'n 0 hefyd. So ni moyn bod y PQR yn wneud y ddoi hafaliad yna i ddod yn 0. OK, so mas o hafaliad 2, ni'n gallu aildrefnu hafaliad 2 gael P yn haflu Q minus 3R, mae'n popeth draw wrth o draw. Felly am newid hwnna'n hafaliad 1, so 3 lliosi Q minus 3R plus 2Q minus 5R yn haflu 0 yn rhoi i ni, so 3Q plus 2Q, 5Q, minus 9R minus 5R yn rhoi minus 14R. Felly, ni'n gallu cael Q yn hafel i 14 dros 5R o fyna. Rhoi fe nôl yn y darn yma. Felly mae Q yn 14 dros 15R. Tynnu 3 cyfan sy'n 15 dros 5.
a mae gyda ni minus 1 dros 5r. Felly, dyna beth sydd gyda ni am Q a P. Os roeddwn ni r yn hafel i 5, gallwn ni gael Q yn hafel i 14 a P yn hafel i minus 1. So minus 1 dyn ni, 14 a 5. Cofiwch, vector sy'n perpendicular i B a D yw n, felly gallai fod yn unrhyw lluoswm o hwnna, unrhyw lluoswm scalar o hwnna. Felly o dim os bod ni'n rhoi n r yn hafel i 5, gallai fod yn rhoi r yn hafel i 10, ond ni gyn ni mo'n cadw fe'n ffracsiynau. Ok, so dyna ni vector sy'n perpendicular i B ac i D. Ran B nawr ten, mae gyda ni ddau linell yma, a i ddod a ni eisiau gwybod y pellter perpendicular rhwng y ddau linell. Nawr sylwch chi, B yw hwnna, a D yw hwnna. Ni wedi dod o hyd i vector sy'n perpendicular i B a D, so dyna n, a felly mae'r pellter perpendicular yw C tyn i A, sef y ddau vector safle sy'n ar y llinellau ar wahân, lluoswm scalar dy'r vector perpendicular, rannu dy maint y vector. Felly, gallwn ni roi A yn honna, B yw honna, C bydd honna a D bydd honna, fel bod e'n cyfateb yn yr llinellau sydd wedi cael ei roi ni'n y theori. Felly C tyn i A bydd 2 minus 5 a 3. Lluosi hwnna gyda'r vector perpendicular. Maint y vector perpendicular bydd Pythagoras ar hwnnw, sy'n dod yn minus 1 disgwario plus 14 disgwario plus 5 disgwario. A wedyn ni, y pellter perpendicular bydd y lluoswm scalar rannu dy'r maint, sy'n rhoi i ni lluosur 2 cyfesurynau, so 2 lluosi minus 1, 5, minus 5 lluosi 14 a 3 lluosi 5, a ni moyn y ran positif, na pam yr brackets modulus o'i gwmpas sy'n rhoi 57 dros ail isradd 222, sy'n rhoi 3.83 i ni. Pellter yn gyffo fo'n positif i 3 ffigur ystyrlon. So dyna ran B. Ni angen yr ongl lem rhwng y ddau linell. Y ddau linell, cofiwch dyna gyfeiriad y llinell L a dyna cyfeiriad y llinell M, felly'r ongl rhwngddyn nhw. Gallai ddim sy'n rhaid bod yn ongl M i gael yr ongl rhwngddyn nhw. Felly i gael yr ongl rhwngddyn nhw, mae rhaid i ni cymryd y lluoswm scalar. Lluosir yr cyfesurynau ar wahân, a mae dyn ni 3 plus minus 2 plus minus 15, a maint yr cyfeiriad cynta, maint yr ail un, lluosi cos yr ongl rhwngddyn nhw. So A dot B neu B dot C yw maint B, maint C lluosi cos yr ongl rhwngddyn nhw. B a D, cos yr ongl rhwngddyn nhw. Felly, minus 14 ochr un, hwnna'n rhoi ail isradd 38, darna'n rhoi ail isradd 11, cos theta, felly cos theta yn minus 14 dros y ddau ail isradd. Felly mae'r ongl rhwngddyn nhw yn dod yn 133.2. Na hwnna yw'r ongl rhwng y ddau gyfeiriad. Felly rhwng y ddau gyfeiriad yw 133.2. Ond mae angen yr ongl lem rhwngddyn nhw, felly mae rhaid i ni dynnu hwnna o 180 i gael 46.8 grad. Felly mae rhaid i fod yn ofalus beth sy'n digwydd. Enghraifft fach arall.
Darganfyddwch y pellter perpendicular rhwng y pwynt C a'r linell sy'n pasio trwy'r pwyntiau A a B. Felly, dyna A a B. Y linell sy'n pasio trwyddyn nhw yw'r linell yna. Dyna'r pwynt C sydd ddim arnyn nhw. A ni angen y pellter perpendicular o C i'r linell o'r gorau. Nawr te, y cyfeiriad y linell rhwng A a B bydd B tynnu A. So 4, minus 4 a minus 6. So yna cyfeiriad o A i B yw'r cyfeiriad. Felly vector, y darn, y pellter ni angen yw D, sef gyferbyn yr ongl. So D yn hafel i AC, sef yr hypotenuse. Ni'n gallu gweithio mas AC. Ni'n gallu gweithio mas yr ongl, felly ni'n gallu dod o hyd i D. Lle theta yw'r ongl lem rhwng AC a y cyfeiriad. Felly, AC, so dyna'r pellter AC, so C tynnu A yw 11 minus 14 a minus 6 yw AC. Felly, AC lluosi cyfeiriad y linell trwy A a B. Lluosi'r cyfesyr yna, ni'n cael 44 plus 56 plus 36 maint y ddau vector ar wahân. Lluosi cos yr ongl rhwngddyn nhw. Felly 136 ar ochr chwith yn haflu 353 a lluosi ail isradd 68 gyda cos theta. A mae hwnna'n rhoi ni bod theta yn hafel i 28.62. Felly'r ongl fyna yw 28.62. D ni angen. Felly AC yw hon. So D yw AC lluosi sin theta. So AC oedd ail isradd 353 lluosi sin theta. Sef sin yr 28.62 yn rhoi ni 9. So 9 uned yw'r pellter rhwng C, pellter perpendicular rhwng C a'r linell. So na un ddatrysiad. Ddatrysiad arall, ffordd arall o ddatrys e. So dyna'r linell, dyna'r pwynt ni angen, dyna'r pellter ni angen. Ni'n dal angen y cyfeiriad y linell, felly B tynnu A, so dyna cyfeiriad y linell. Hafaliad y linell bydd y pwynt A plus T lluosi'r cyfeiriad. A mae P, gosodwn ni P fel troed y perpendicular o C i'r linell AB, so dyna'r pwynt ni angen. Gan fod P ar y linell, mae yna werth T fel bod cyfesyr yna P yn dod yn 1 plus 4T. So 1 plus 4T, 5 minus 4T a 3 minus 6T. So dyna'r pwynt P. Felly mae P i C yn perpendicular i cyfeiriad y linell. P i C yw C tynnu P, felly 12 tynnu 1 plus 4T. Minus 9 tynnu hwnna yw minus 14 plus 4T. A hwnna nag C, so minus 3 minus yr cyfesyr yna yw minus 6 plus 6T. Lluosi gyda 4 minus 6, ni moyn hwnna ddod yn 0. Felly, cyfesuron x yw 44
minus 16t, cyfesurin y, plus 56 minus 16t, a cyfesurin z, plus 36 minus 36t, yn goffo fan haflu i 0. Felly, mae gyda ni 136 minus 68t yn haflu 0 yn rhoi ni bod t yn 2. Gan fod t yn 2, mae p t yn 2, felly mae p yn mynd i fod yn 9 minus 3 minus 9, gan fod t yn 2. A ni angen, felly mae p i c yn c tynnu p, so 12 tynnu 9, so 3, minus 9 tynnu 3, yn minus 6, a 6 am y cyfesurin ola. Felly mae pc, maint pc yn 9, a dyna beth o'n i angen. Y pellter rhwng p a c. So dyna dull arall o ddatrys y cwestiwn yna. A dyna ddiwedd yr fideo ar gyfer fectorau, hafaliad llinell mewn 3 dimensiwn a lluoswm scalar.